verb to go Java past past indefinite. I went আমি যাইলাম, we went আমরা যাইলাম, you went তুমি যাইলে, you went তোমরা যাইলে, he went সে যাইলো, they went তাহারা যাইলো। verb to go Java past continuous. I was going আমি যাইতেছিলাম, we were going আমরা যাইতেছিলাম, you were going তুমি যাইতেছিলে, you were going তোমরা যাইতেছিলে, he was going সে যাইতেছিল, they were going তাহারা যাইতেছিল। verb to go Java past perfect. I had gone আমি গিয়াছিলাম, we had gone আমরা গিয়াছিলাম, you had gone তুমি গিয়াছিলে, you had gone তোমরা গিয়াছিলে, he had gone সে গিয়াছিল, they had gone তাহারা গিয়াছিল। verb to go Java past perfect continuous. I had been going আমি ক্রমাগত যাইতেছিলাম, we had been going আমরা ক্রমাগত যাইতেছিলাম, you had been going তুমি ক্রমাগত যাইতেছিলে, you had been going তোমরা ক্রমাগত যাইতেছিলে, she had been going সে ক্রমাগত যাইতেছিল, they had been going তাহারা ক্রমাগত যাইতেছিল।